Կ'ողջունեմ ձեզ բոլորդ, մեր սիրելի քոյրեր եւ եղբայրներ։ Բարի եկած էք Տէրոջը տան եւ ներկայութեան մէջ։ Կ'ողջունեմ իւրաքանչիւրդ եւ ուրախ եմ, որ այսօր կրկին կիրակի առաւօտ հեռաւոր Օստրալիայի Սիդնի քաղաքին մէջ Տէրը իր ժողովուրդը ունի, հայ ազգին մէջ իր ժողովուրդը ունի, որ կը մէկտեղուինք զինք պաշտելու։ Հիանալի պաշտամունք ունեցանք քիչ առաջ, եւ հիմա կանգնած ենք Աստուծոյ առջեւ լսելու իրեն։ Գիտէք, երգեցինք «Բաց աչքերս սրտիս, ով Տէր, կ'ուզեմ քեզ տեսնել»։ Գիտէք, տեսնելու կերպերէն մէկը ի՞նչ է։ Երբ իր խօսքը կը լսես։ Աստուած ինքզինքը կը յայտնէ իր խօսքին միջոցաւ։ Երբ իր խօսքը կը լսես, զինք կը տեսնես։ Նաեւ կ'ուզեմ ողջունել, սիրելի քոյրեր եւ եղբայրներ, անոնք, որոնք մեզի Facebook-ի կամ YouTube-ի միջոցաւ կը հետեւին, թող Տէրը ձեզ առատօրէն օրհնէ, սիրելիներ, փառք իր սուրբ անուանը։ Հալելույա։ Կ'ուզեմ սա հարցումով սկսիլ։ 2025 թուականի մեր տեսիլքը ի՞նչ էր, ո՞վ կը յիշէ։ Լսողութեան տարի, լսել Աստուծոյ ձայնը, լսել Աստուծոյ խօսքը։ Այս գեղեցիկ, ըսենք, խորագիրը Տէրը մեզի այս տարի տուաւ, որ իր ձայնը լսենք, եւ կ'ուզեմ կարդալ ձեզի համար մը, որ անցեալին օգտագործեցի այս համարը, բայց այս անգամ կ'ուզեմ տարբեր մէկ տեսանկիւնէն դիտել։ Պիտի կարդամ ձեզի ուրեմն Եբրայեցիս 3-րդ գլխուն 15-րդ համարը եւ 4-րդ գլխուն 2-րդ համարը։ Ուրեմն Եբրայեցիս նամակին 3-րդ գլխուն 15-րդ համարը, անուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Քանի որ կ'ըսուի. «Այսօր եթէ անոր ձայնը պիտի լսէք, ձեր սրտերը մի խստացնէք, բարկացնելու ատենին պէս»։ Քանզի ոմանք լսեցին ու բարկացուցին։ Քանզի ոմանք լսեցին ու բարկացուցին։ 4-րդ գլխուն 2-րդ համարն ալ այսպէս կ'ըսէ. «Վասն զի մենք ալ անոնց պէս աւետիս առածինք, բայց անոնց շահ մը չըրաւ այն խօսքը լսելը, քանզի հաւատքով ընդունուած չէր լսողներէն»։ Բայց անոնց շահ մը չըրաւ այն խօսքը լսելը, քանզի հաւատքով ընդունուած չէր լսողներէն։ Տէրը օրհնէ իր խօսքը, հրամեցէք, սիրելի քոյրեր եւ եղբայրներ։ Հալելույա։ Այսօր, եթէ անոր ձայնը պիտի լսէք, ձեր սրտերը մի խստացնէք։ Այսօր կ'ուզեմ աւելի կեդրոնանալ խստասրտութեան մասին։ Կ'ըսէ. «Ձեր սրտերը մի խստացնէք»։ Բան մըն է, որ ինձմէ եւ քեզմէ կախեալ է, երբ կ'ըսէ. «Ձեր սրտերը մի խստացնէք»։ Աստուած կը խօսի, սա Աստուծոյ բաժինն է։ Սիրտը խստացնելը եւ կամ ոչ, իւրաքանչիւրիս պատասխանատուութիւնն է։ Եւ անոր համար կ'ըսէ. «Ձեր սրտերը մի խստացնէք»։ Այլ խօսքով, Աստուած կ'ուզէ իւրաքանչիւրս զգուշացնել խստասրտութենէ։ Գիտէք, երբեմն մարդիկ կան, որ մենք շատ դիւրին, եթէ ձեզի հարցնեմ, կա՞յ մէկը, կա՞յ անձ մը, որ մտքիդ մէջ անմիջապէս այսպէս դուրս կու գայ, երբ ըսեմ խստասիրտ։ Եթէ քեզի հարցնեմ, ըսելու որ գիտես մէկը, որ խստասիրտ է, անմիջապէս այսպէս անձ մը մտքիդ մէջ կու գայ, կ'ըսես. «Այո, գիտեմ, այս անձը»։ Գիտէք այսօրուայ հետաքրքրական բանը ինչ է, որ մենք պիտի խօսինք։ Ոչ թէ այն անձը, որ քու մտքիդ մէջ առաջին անգամով դուրս կու գայ անոր մասին խօսելու, հապա խօսելու իմ մասիս եւ քու մասիդ։ Աստուած խօսքը ինծի կ'ուղղէ եւ Աստուած խօսքը ձեզմէ իւրաքանչիւրին կ'ուղղէ։ Երբ կ'ըսէ. «Ձեր սրտերը մի խստացնէք, խստասիրտ մի ըլլաք»։ Ի՞նչ հոմանիշ բառ կրնանք գտնել խստասրտութեան։ Կարծրասիրտ, Տէր օրհնէ, Անի քոյր։ Ուրի՞շ։ Սուրբ Գիրքին մէջ ուրիշ հոմանիշ մըն ալ կայ։ Չէ։ Չէ։ Ինչպէս։ Խստապարանոց, շատ աղուոր բառեր։ Մի հատ եւս երկու բառով է, բայց։ No. Քարեղէն սիրտ։ Որովհետեւ Աստուած կ'ըսէ. «Ձեր քարեղէն սիրտը պիտի փոխեմ եւ մարմնեղէն սիրտ պիտի տամ»։ Այս բոլորը հոմանիշ բառեր են, բայց մէկ կեցուածքի մասին կը խօսի։ Երբ կ'ըսէ Աստուծոյ խօսքը. «Ձեր սրտերը մի խստացնէք, խստասիրտ մի ըլլաք», սա կը խօսի սրտի կեցուածքի մասին։ Եթէ ձեզի հարցնեմ, թէ եղա՞ծ է կեանքիդ մէջ դէպքի մը առջեւ գտնուած ես, հարց մը եղած է, եւ եթէ հիմա յիշես, ըսես, որ ես այստեղ խստասրտութիւն ըրի, թերեւս մտքերնիդ մէջ այսպիսի դէպք մը կայ։ Թերեւս յատուկ պարագայ մը եղաւ եւ դուն այնտեղ խստասրտութիւն ըրիր։ Եթէ պարագայի մը մէջ խստասիրտ ըլլաս, կը նշանակէ, որ դուն խստասիրտ ես։ Ոչ։ Խստասրտութիւնը մէկ դէպքի մէջ կամ երկու դէպքի մէջ կեցուածքի մը մասին չէ, որ Աստուծոյ խօսքը կը խօսի։ Կը խօսի սրտի կեցուածքի մը մասին, կը խօսի սրտի ապրելակերպի մը մասին, որ յարատեւօրէն, յարատեւօրէն, առաջին դէպքը պատահեցաւ, խստասրտութեամբ փորձեցիր կենալ, երկրորդ դէպքը եղաւ, նորէն խստասրտութիւն ցոյց տուիր, երրորդը եղաւ, չորրորդը եղաւ, հինգերորդը եղաւ, եւ ամէն անգամ որ հարց մը պատահեցաւ, քու սիրտդ խստացուցիր, ամէն անգամ որ Տէրը քեզի խօսք մը խօսեցաւ, քու սիրտդ խստացուցիր, ամէն անգամ որ քու առաջնորդդ քեզի պատուէր մը, խրատ մը տուաւ, քու սիրտդ խստացուցիր, եւ երբ ասիկա կը շարունակուի մերթ ընդ մերթ, յարատեւօրէն, սիրտդ կը խստանայ, խստասրտութեան կը վերածուի։ Մէկ դէպքի հետ կապ ունեցող բան չէ։ Մէկ դէպքի հետ կապ ունեցող բան մը չէ։ Եւ Աստուած, գիտէք, սիրելիներ, այս համարին մէջ, որ այս համարին մասին խօսեցանք այս տարուայ մեր տեսիլքի առնչութեամբ, այս անգամ ուշադրութիւնս Տէրը կեդրոնացուց խստասրտութեան մասին։ Եւ այսօր ես պիտի ուզեմ ձեզի հետ կիսուիլ քանի մը խորհուրդներ, որ կը հաւատամ Սուրբ Հոգին մէկ ընդ մէկ դրաւ սրտիս մէջ, ցանեց մտքիս վրայ։ Ինչպէս կրնանք խուսափիլ խստասրտութենէ։ Որովհետեւ թերեւս կեանքիդ մէջ մէկ, երկու, երեք դէպքեր պատահեցան, կամ վերջերս բան մը պատահեցաւ եւ խստասրտութեամբ դուն դիմագրաւեցիր այդ դէպքը։ Աստուած մեր կեանքին մէջ Սուրբ Հոգիին միջոցաւ կը գործէ մէկ բանի համար, որ ինչպէս կարենայ քեզ քու ունեցած այդ յոռի բնաւորութիւններէն, սխալ ապրումներէն եւ կեցուածքներէն դուրս հանէ։ Սուրբ Հոգիին գործը քեզ սրբացնէ, Սուրբ Հոգիին գործը քեզ նմանցնէ Որդւոյն Տէր Յիսուս Քրիստոսի։ Եւ այսօր Տէրը մեր մէջն է այս պատճառով։ Ինչպէս կրնաս խուսափիլ խստասրտութենէ։ Անոր մասին կ'ուզեմ ձեզի հետ կիսուիլ մի քանի մտածումներ, որ Տէրը դրաւ։ Առաջին բանը, մարէ այն բոլոր ձայները կեանքիդ մէջ, որ այս աղմկալից աշխարհին մէջ կը բարձրանան։ Ըսեմ նորէն, մարէ այն բոլոր ձայները, որոնք այս աղմկալից աշխարհին մէջ կը բարձրանան։ Աշխարհ աղմկալից է։ Ամէն մարդ, ամէն միութիւն, ամէն կազմակերպութիւն, ամէն political group, ամէն նախագահ, վարչապետ, ամէն ազգային, կրօնական, ամէն տեսակ յարանուանութիւններ ձայն ունին եւ կը բարձրացնեն։ Ամէն մէկը իր ձայնը կը բարձրացնէ։ Այնքան շատ աղմուկ կայ մեր շուրջը։ Գիտէք, սիրելիներ, եւ այս աղմուկին ձայները յաճախ բարձր են։ Գիտէք, որ իւրաքանչիւրս մենք իշխանութիւն ունինք, իրաւասութիւն ունինք այդ բոլոր աղմուկներուն volume-ը ցածցնելու։ Գիտէ՞ր ասի։ Ռատիօ ունիս նէ տունը, կրնաս ձայնը բարձրացնել, կրնաս ձայնը ցածցնել, նոյնիսկ TV-ն, քու ձեռքդ է։ Դուն իշխանութիւն ունիս այդ աղմուկներուն ձայնը իջեցնել։ Լաւ, թերեւս հարցնես, ո՞ր աղմուկը, ո՞ր ձայնը ցածցնեմ, ո՞ր ձայնը մարեմ։ Այս սկզբունքը տամ քեզի։ Այն բոլոր ձայները, այն բոլոր աղաղակները, որոնք կը լսես, որոնք կը սկսիս match ընել Աստուծոյ խօսքին հետ, եւ եթէ անոնք սատար չեն դառնար Աստուծոյ թագաւորութիւնը տարածելու, ինչ ալ ըլլայ իր պարունակութիւնը, մարէ ձայնը։ Նորէն ըսեմ։ Բոլոր այն ձայները, որոնք չեն օժանդակեր Աստուծոյ թագաւորութիւնը տարածելու, նոյնիսկ անիկա ընդունուած, հասկցուած, ժողովուրդին կողմէ շատ լաւ տեսնուած ձայն ըլլայ, մարէ այդ ձայնը։ Քեզի հարցում մը հարցնեմ, երբ որ առտու կ'արթննաս ննջարանիդ մէջ, առտու կը բանաս, կը փափաքի՞ս, որ յանկարծ դուռը բացուի, մէկ հոգի գայ, երկու հոգի գայ, հինգ հոգի գայ, 10 հոգի գայ ննջարանդ մտնէ։ Ո՞վ կը փափաքի անանկ բան մը։ Գիտէք, երբ որ մենք առտու մեր աչքերը կը բանանք, այս գործիքը կը բանանք։ Երբ որ այս գործիքը կը բանաս, թոյլ կու տաս, որ մարդիկ գան քու ննջարանդ մտնեն։ Իրենց բոլոր աղմուկներովը, ամէն մէկը տեսակ մը փարազիտ ձայնով։ Փարազիտ կ'ըսեմ ոչ թէ ձայնը, նիւթը։ Եւ ի՞նչ կ'ընենք։ Կ'ելլենք վրան, share կ'ընենք անիկա։ Ես կը տեսնեմ հաւատացեալներու մէջ մարդիկ բաներ կան, որ share կ'ընեն, որ քու պարտականութիւնը չէ անի share ընել։ Այն ինչ որ share պիտի ընես, նայիր, Աստուծոյ թագաւորութիւնը կը տարածէ՞, Աստուծոյ թագաւորութեան սատար կը դառնա՞յ։ Առտու, գիտէք, առտու կանուխ այն պահն է, ուր դուն volume-ը բանաս Աստուծոյ ձայնը լսելու։ Դուն volume-ը բանաս Աստուածաշունչը բանալով սկսիս կարդալու եւ տեսնելու, որ Աստուած ինչ կ'ուզէ քեզի հետ խօսիլ։ Մարէ մնացեալ բոլոր աղմկալից ձայները, որոնք քու կեանքիդ մէջ Աստուծոյ ձայնը լսելէն քեզ կ'արգիլէ։ Ըսեմ քեզի, երբ որ դուն աղմուկները կը լսես, այսինչ քաղաքականութեան կը հետեւիս, այսինչ գաղափարին համաձայն ես, այսինչ political group-ին անդամ ես, այսինչ չգիտեմ ինչ գաղափարաբանութեան հետեւող ես, ասոնք բոլորը երբ մտիկ կ'ընես, եւ որոնք չեն սատարեր Աստուծոյ թագաւորութիւնը, քեզի ըսեմ, Աստուծոյ ձայնը լսելէն կը զրկուիս։ Երբ որ Աստուծոյ ձայնը լսելէն կը զրկուիս, կը դադրիս, սիրտդ խստանալու կը սկսի։ Այսօր եթէ անոր ձայնը լսէք, երբ որ Աստուծոյ ձայնը չես լսել, կը սկսի սիրտդ խստանալու։ Ինչպէ՞ս մենք չենք լսեր Աստուծոյ ձայնը։ Առաւօտեան փոխանակ Աստուծոյ հետ ժամանակ անցնելու, social media-ին հետ ժամանակ կ'անցնենք։ Քոյրեր, եղբայրներ, կը խնդրեմ ձեզմէ, եթէ պէտք է, ասոր համար կ'աղաչեմ։ Առաւօտեան առաջ որ տունէն դուրս ելլես, առաջ որ ելլես նախաճաշդ ընես, հագուստդ փոխուիս, Աստուծոյ հետ ժամանակ անցուր։ Աստուծոյ volume-ը բաց, երկնքի volume-ը բաց։ Թող տուր, որ Սուրբ Հոգին սկսի քեզի խօսելու, երբ կը կարդաս, ըսէ. «Խօսիր, Սուրբ Հոգի»։ Շաբթուայ ընթացքին քրոջ մը այցելած էի, ըսաւ. «Տէրը այս համարին միջոցաւ ինծի յատուկ պատգամ եւ խօսք տուաւ»։ Օրհնեալ ըլլայ։ Օրհնեալ ըլլայ ամէն մի եղբայր եւ քոյր Նոր Կեանք եկեղեցիին մէջ, որ առաւօտեան ժամանակ կու տայ Աստուծոյ հետ, Աստուծոյ ձայնը լսելու։ Երբ Աստուծոյ ձայնը կը լսես, մնացեալին բոլոր volume-ները արդէն կը մարես։ Աղմկալից ձայները, աղաղակները մարէ։ Հոգ մի ըներ, ինչ գաղափարի մասին ալ խօսին։ Եթէ այդ գաղափարը շատ լաւ է, շատ տրամաբանական է, շատ ընդունուած է, բայց չի ջատագովեր թագաւորութիւնը, մարէ ձայնը։ Մտիկ մի ըներ։ Ես գիտեմ անձեր, որոնք եկան Աստուծոյ խօսքը լսեցին, գաղափարներու կը հետեւին, գաղափարներու ետեւէն եկան Աստուծոյ խօսքը լսեցին, շատ լաւ կերպով սկսան Աստուծոյ խօսքին առջեւ խոնարհելու, ժամանակ մը բաւական սկսան անոր խօսքին ուշադրութիւն ընելու, բայց երբ որ այդ մնացեալ ձայները չմարեցին, այդ ձայները սկսան շատ բարձր հնչելու։ Երբ այդ ձայները սկսան բարձր հնչելու, Աստուծոյ ձայնը իրենց համար մարեցաւ։ Եւ կամաց կամաց կը տեսնես, որ ոտքերնին կը քաշեն Աստուծոյ տունէն, եկեղեցիէն։ Կը կարծէք ամէն բան լսել, որ այսպէս ըսեմ, մեղք չէ, օգտակա՞ր է։ Ոչ։ Առաջինը, որ սիրտդ խստացնելէ, սիրտդ խստացնելէ քեզ կը պահէ, մարէ բոլոր աղմկալից ձայները, որոնք բարձրացած են այս աշխարհի մէջ։ Մարէ ամէնը։ Ամէն կազմակերպութիւն ձայն ունի։ Երեւակայեցէք, միասեռականութիւնը իր ձայնը կը բարձրացնէ եւ այնքան կը բարձրացնէ, որ լսելի դարձնէ բոլոր աշխարհին։ Ամէն մարդ իր ձայնը կը բարձրացնէ։ Երկրորդ մտածումը, որ կ'ուզեմ ըսել, յաջորդաբար, երբ կը մարես աղմկալից այս ձայները, խոնարհիր Տիրոջը առջեւ։ Եղբայրս եւ քոյրս, խոնարհիր Տիրոջը առջեւ։ Աստուած, հաւատացէք, Աստուծոյ սիրտը կը սկսի այսպէս, ինչպէս մենք ըսենք մարդկային նկարագրութիւնով, 100 կը զարնէ։ Գիտէք, երբ որ դուն մէկը տեսնես, որ շատ կը սիրես կամ սիրահարդ երկար ժամանակէ չես տեսած եւ յանկարծ տեսար, սիրտդ 100 կը զարնէ, կ'ըսեն, Աստուծոյ սիրտը 100 կը զարնէ, երբ կը տեսնէ, որ դուն իր առջեւը կը խոնարհիս։ Ի՞նչ կը նշանակէ խոնարհիլ։ Որտեւ խոնարհելուն հակասական կեցուածքը, հականիշը հպարտութիւն է։ Եւ Աստուած հպարտներուն հակառակ է, կ'ըսէ, խոնարհներուն շնորհք կու տայ։ Խոնարհութեան մեկնութիւններէն մէկը, բացատրութիւններէն մէկը այս է, որ անձը կը ճանչնայ ինքզինքը, իր լաւ կէտերը, որոնց մասին երբեք չի պարծենար, եւ իր տկար կէտերը, որոնց երբեք չի ծածկեր եւ excuse չի գտներ։ Նորէն ըսեմ։ Խոնարհ մարդը այն անձն է, որ իր լաւ կէտերը, յաջողակ կէտերը գիտէ եւ անոնցմով չի պարծենար։ Եւ իր տկար կէտերը գիտէ եւ անոնք չի ծածկեր եւ անոնց excuse-ով մը չի ուզեր ծածկոցի մը տակ դնել։ Հպարտ անձը ո՞վ է։ Այն, որ իր լաւ կէտերը գիտէ եւ անոնցմով կը պարծենայ եւ կը մերժէ իր տկարութիւնները։ Չ'ընդունիր իր տկարութիւնները։ Եթէ իսկ երթաս իրեն ըսես, քեզի դէմ ճակատ կը բանայ։ Հպարտ մարդուն կեցուածքը։ Աստուած անոր համար հպարտներուն հակառակ է, խոնարհներուն շնորհք կու տայ։ Գիտէք, խոնարհութեան մէկ գեղեցիկ նկարագրութիւնը, երբ կը կարդանք Փիլիպպեցիս նամակը, Յիսուսի մասին երբ կը խօսի, ունայնացում է։ Ունայնանալ։ Քու անձէդ մերկանալ եւ պարպուիլ։ Այլ խօսքով, քու կեանքիդ մէջ ես բառը, իմս է ըսելը, ինծի կը պատկանի։ Այս խօսքերը կը սկսին օրէ օր իր արժէքը, իր ծանրութիւնը կորսնցնել։ Երբ մէկը կ'ունայնանայ իր ունեցածէն, խոնարհութեան գեղեցիկ նշանն է։ Կարդամ ձեզի, կարդամ ձեզի Փիլիպպեցիս նամակը, ուր Յիսուսի մասին այս գեղեցիկ խորհուրդը կը խօսի Պօղոս առաքեալ, Փիլիպպեցիս 2-րդ գլուխը։ 6-րդ համարէն կարդամ, կ'ըսէ, որ Աստուծոյ կերպարանքը ունենալով յափշտակութիւն մը չսեպեց Աստուծոյ հաւասար ըլլալը, հապա անձը ունայնացուց։ Ի՞նչ ըրաւ։ Անձը ունայնացուց, կ'ըսէ, ծառայի կերպարանք առնելով, մարդոց նման ըլլալով եւ մարդու կերպարանքովը ինքզինքը խոնարհեցուց, մինչեւ իսկ մեռնելու յօժարեցաւ, ու այն ալ խաչի մահուամբ։ Ինքզինքը ունայնացուց եւ խոնարհեցաւ։ Աշխարհ գիտէ՞ խոնարհ անձին ինչ կը կոչէ։ Տկար։ Աստուածաշունչը խոնարհ անձին ի՞նչ կը կոչէ։ Հզօր։ Հպարտանալը երբեք effort չ'ուզեր, երբեք ջանք չ'ուզեր։ Երբեք պէտք չունիս աշխատելու, որպէսզի հպարտութիւնդ զարգացնես։ Խոնարհելու համար։ Խոնարհելու համար իր անձիդ բոլոր իրաւասութիւններէն զրկուելու յօժար պիտի ըլլաս։ Որ իր անձը, որ Յիսուսի համար կ'ըսէ, որ զրկանք կը կրէր, բայց ինք փոխարէնը չէր զրկեր։ Աստուած երբ կը տեսնէ իր առջեւը խոնարհ սիրտ մը կայ, որտեղ խոնարհ ու հեզ սիրտը, ով Աստուած, դուն չես անարգեր։ Մեր հպարտութիւնը մեզ Աստուծոյ ձայնը լսելէն կը զրկէ։ Եւ մեր հպարտութիւնը մեզ կը տանի խստասրտութեան։ Հպարտութիւնը մեծագոյն դեր խաղցող, ըսենք, դէպքն է, ուր մեր կեանքերը կը սկսին խստանալու։ Խստասիրտ հաւասար է հպարտ։ Եթէ այսօր անոր ձայնը կը լսէք, ձեր սրտերը մի խստացնէք։ Այլ խօսքով կ'ըսէ, ձեր սրտերը մի հպարտացնէք։ Մի հպարտացնէք։ Աստուծոյ փնտռած սիրտը խոնարհ սիրտն է։ Չեմ գիտեր որու կը փորձենք հաճեցնել այս աշխարհի վրայ։ Ամենէն շատ մենք մեր անձը կը հաճեցնենք։ Ետքը կը փորձենք ուրիշները հաճեցնել, մոռնալով Աստուած հաճեցնելը։ Եւ գիտէք, այն ինչ որ մենք մեր անձին կը հաճեցնենք եւ մարդոց կը հաճեցնենք, անոնցմէ ոչ մէկը երկնքի թագաւորութիւնը պիտի մտնէ։ Հապա ինչ որ Տէրոջը կամքը կը կատարես։ Գիտէք, Գեթսեմանիի պարտէզին մէջ լաւագոյն օրինակը Յիսուսն է։ Գեթսեմանի պարտէզին մէջ, երբ որ գնաց երեսին վրայ ինկաւ եւ սկսաւ աղօթելու։ Ի՞նչ ըսաւ հոն տեղը։ Ով Հայր, եթէ կարելի է, այս գաւաթը ինձմէ անցուր։ Բայց ոչ թէ իմ կամքս, հապա քու կամքդ ըլլայ։ Երբ որ կը հասկնաս ինչ կը նշանակէ Աստուծոյ ձայնը լսել եւ զգուշանալ խստասրտութենէ, կ'ըսես. «Ով Տէր, կը խոնարհիմ, իմ անձս, իմ կամքս, բոլորը քու ձեռքիդ մէջ կը դնեմ։ Կ'ուզեմ քու կամքդ կատարել»։ Երբ որ իր կամքը կը կատարես, չես փնտռեր քուկդ։ Որչափ եսով լեցուած ենք, որչափ եսով կեդրոնացած ենք։ Կարելի է մէկը քեզի չի յարգէ, քեզի չի բարեւէ, անմիջապէս կեցուածքդ, խստասրտութեան կեցուածքդ թերեւս ցոյց կու տաս։ Կրնայ ըլլալ մէկը քեզի մոռցուած նկատէ, ինչ բաներ կրնաս ընել։ Մէկ հատ մտածէ, մէկ հատ խորհի։ Վերջին պարագան որ պատահեցաւ, մարդիկ քեզի անարգեցին, մարդիկ քեզի մոռցան, մարդիկ քեզի վարկաբեկեցին, ի՞նչ եղաւ կեցուածքդ։ Աչքի դէմ, ակռայի դէմ ակռայ, աչքի դէմ աչք, թէ ոչ ըսիր. «Տէր, կը խոնարհիմ քու ձեռքերուդ մէջ, կը յանձնուիմ քեզի»։ Խոնարհութիւնը կը պահէ քեզ խստասրտութենէ։ Համեստութեան մասին չեմ խօսիր, ազնուութեան մասին չեմ խօսիր, խօսիմ խոնարհութեան մասին։ Մարդ կրնայ ազնիւ ըլլալ, համեստ ըլլալ, միեւնոյն ատեն խոնարհ չըլլալ։ Սա նկարագրային ժառանգական յատկութիւն է։ Իսկ խոնարհութիւնը հոգեւոր սկզբունք է, որուն համար ջանք կը թափենք, որուն համար ծախս կ'ընենք, որպէսզի մեր կեանքը հետզհետէ խոնարհութեամբ օժտուի։ Աստուած կ'ուզէ քեզ խստասրտութենէն պահել, խոնարհիր իր ներկայութեան մէջ։ Ամէն օր խոնարհիր, ըսէ, ամէն առտու ելիր, ըսէ. «Ոչ թէ իմ կամքս, քու կամքդ, ոչ թէ ես, դուն ով Տէր, ոչ թէ ես, եղբայրս, քոյրս, ծնողքս, զաւակներս, այս կամ այն»։ Ելիր ամէն օր յայտարարէ, մեռցուր այն եսը, որ քու մէջդ է։ Գիտէք անգլերէն մեղքին ի՞նչ կ'ըսեն։ Sin, չէ՞։ Գիտէք մէջտեղի բառը ի՞նչ է։ I, I, ես։ Հալելույա, փառք քեզի։ Երրորդ մտածումը, որ կ'ուզեմ քեզի հետ կիսուիլ։ Առաջինը ըսինք, աղմկալից ձայները մարէ։ Ամէն ձայն, որ չի նպաստեր Աստուծոյ թագաւորութեան մէջ, մարէ, ինչ ձայն ալ ըլլայ, որ political group-էն գայ, որ միութենական group-էն գայ, որ մարզական group-էն գայ, որ գիտական group-էն գայ, որ փիլիսոփայութենէն գայ, ուրկէ որ գայ, մարէ, մարէ։ Երկրորդ ի՞նչ ըսինք, խոնարհիր Աստուծոյ առջեւ։ Խոնարհիր Աստուծոյ առջեւ։ Երրորդ կ'ուզեմ ըսել, սովոր եղիր խոստովանելու։ Նոր բաներ չեն, բայց երբեք փափաքելի բաներ չեն լսել ասոնք։ Սովոր եղիր խոստովանելու։ Խոստովանելու վարժեցուր քու անձդ։ Երբ որ որեւէ մէկ բան մը կը պատահի, դէպք մը կը պատահի, սորվիր խոստովանիլը։ Յակոբոս առաքեալ շատ աղուոր պատուէր մը կու տայ, կ'ըսէ. «Ձեր մեղքերը իրարու ի՞նչ ըրէք, խոստովանեցէք։ Ձեր մեղքերը իրարու խոստովանեցէք»։ Այր եւ կին իրենց մեղքերը իրարու թող խոստովանին։ Եղբայր եւ քոյր իրենց մեղքերը իրարու թող խոստովանին։ Եկեղեցիին անդամները իրենց մեղքերը իրարու թող խոստովանին։ Խոստովանելու սովորութիւնը օրէ օր զարգացուր քու կեանքիդ մէջը։ Զարգացուր քու կեանքիդ մէջը։ Գիտէք ինչու համար, սիրելիներ, որովհետեւ ամէն մեղք որ մենք կը գործենք, ամէն սխալ եւ յանցանք որ կ'ընենք, իմ անձիս նկատմամբ կամ քեզի նկատմամբ, գիտես որու ուղղուած է։ Աստուծոյ։ Ինչու համար։ Ես, օրինակ, Զուարթին մեղադրեցի։ Ես Զուարթին վարկաբեկեցի։ Ինչու համար այդ մեղքը Աստուծոյ հանդէպ ուղղուած է։ Կարելի է այդպէս ըսել, Աստուծոյ Հոգին իր մէջն է ըսելով։ Որովհետեւ այն պատուէրը, որ ես կտրեցի, Աստուած տուած է, որ ըսելով. «Զինք մի վարկաբեկեր, զինք մի հայհոյեր, զինք մի վատթարացներ»։ Աստուած այդ պատուէրը ինծի տուաւ, չէ՞։ Մի գողնար, եթէ ես գողնամ, մէկու մը ապրանքը կ'առնեմ, բայց Աստուծոյ օրէնքը կը կտրեմ։ Ամէն յանցանք, որ ես իմ անձիս հանդէպ եւ ուրիշին հանդէպ, նոյնիսկ եթէ Աստուծոյ հանդէպ, իրեն ուղղուած է, ի՞նչ պէտք է ընել։ Խոստովանիլ։ Կ'ուզեմ խոստովանութեան մասին կարեւոր բան մը ըսել։ Գիտէք, ես շատ անգամ տեսեր եմ, երկու անձեր իրարու հետ հարց ունին եւ իրարու հետ կը խօսին եւ իրարու հետ կը փորձեն իրենց հարցերը լուծել։ Տարիներու իմ հովուական ծառայութեան ընթացքին շատ մը case-եր եւ պարագաներ հանդիպած է։ Եւ կը տեսնեմ անձ մը, երկուքէն մէկը լուրջօրէն կեցած է եւ կ'ըսէ, որ ես սխալեցայ եւ ես սխալ ըրի, եւ կրկնակի կերպով կը սկսի ըսելու, որ ես սխալեցայ, ներողութիւն, ներողութիւն։ Եւ շատ անգամ տեսել եմ, որ third party-ն, յաջորդը, տակաւին իր թեզը պաշտպանելու մէջ է եւ նոյնիսկ չի մտածեր, որ ինքն ալ կրնայ ըլլալ, որ սխալ մը ըրած է կամ սխալած է։ Եւ տեսած եմ, որ շուրջինները կ'ըսեն, որ գոնէ դուն ալ մէկ հատ ներողութիւն մը ըսէ։ Եւ խօսքին մէջ կը ներես կ'ըսէ եւ կը շարունակէ իր հարցը եւ իր թեզը պաշտպանելու, իր իրաւունքները պաշտպանելու։ Հարցում ձեզի հարցնեմ. ո՞ր ներողութիւնը կարելի է Աստուծոյ առջեւ ընդունելի ըլլայ։ Գիտէ՞ք խոստովանիլ կամ ներողութիւն խնդրել ինչ կը նշանակէ։ Սրտի զղջում։ Խօսքի արտայայտութիւն չէ, կը ներես։ Բայց եւ այնպէս կը շարունակեմ ես իմ իրաւունքներս պաշտպանելու եւ քեզ մեղադրելու։ Սա ներողութիւն խնդրել չէ։ Ներողութիւնը, խոստովանութիւնը սրտի վիճակ է։ Դուն պէտք է գիտնաս, որ դուն սխալած ես։ Եւ այդ անձին ներողութիւն խնդրես, ըսելու, որ քեզ մեղադրեցի, քեզ վարկաբեկեցի։ Կարեւոր սկզբունք մը ըսեմ ձեզի, երբ կը խոստովանինք մենք Աստուծոյ։ Ինքը չնայած որ նաեւ մարդոց պիտի խոստովանինք եւ նաեւ Աստուծոյ պիտի խոստովանինք։ Գիտէ՞ք ինչու կարեւոր է խոստովանութիւնը։ Նայեցէք, եթէ չխոստովանիս մեղքերդ, բոլոր երկնքի մէջ, երկնքի սկրինին վրայ բոլորը պիտի ցուցադրուի, եւ այդ քու ըրած բոլոր մեղքերդ, յանցանքներդ, որոնք չես խոստովանած, բոլորը երկնքի սուրբերը, հրեշտակները, հրեշտակապետները ամէնը պիտի տեսնեն։ Երբ որ կը խոստովանիս, կ'ըսէ, Աստուած քու մեղքերդ կը ներէ եւ կը սրբէ, գիտէ՞ք ինչ պայմանով, չյիշելու պայմանով կ'ըսէ։ Կարդացէք մարգարէութեան մէջ, կ'ըսէ, անոնց մեղքերը, կ'ըսէ, ծովուն անդունդը նետեցի չյիշելու պայմանով։ Երբ որ կը խոստովանիս, չյիշուիր երկնքի մէջ։ Բայց եթէ չես խոստովանիր եւ սիրտդ կը կարծրացնես, ամէնը սրտի կարծրացումէն կու գայ, հոն կը տանի քեզի, բոլորը երկնքի մէջ պիտի էքսպոզ ըլլայ։ Անկեղծ, ես չեմ ուզեր անանկ բան մը ըլլայ ինծի համար։ Կա՞յ մէկը կ'ուզէ, որ իր ծածուկ յանցանքները, մեղքերը, գաղտնի ըրած սխալ բաները մէկ ալ դրուի ընտանիքդ, ազգականներդ, եկեղեցիդ, բոլոր սուրբերը երկնքի տեսնեն։ Վաու։ Դուն քեզի հովիւ ըրեր էիր եկեղեցին, Նազու եղբայր։ Մէջտեղ ելաւ, հա, ով ես։ Կ'ուզէ՞ք։ Անոր համար, երբ որ պիտի խոստովանիս, այսպէս ըսեմ քեզի. որեւէ մէկ անձի եւ կամ Աստուծոյ մի երթար ըսել, որ ներողութիւն, ներէ ինծի, ներէ ինծի։ Մի ըսեր առաջ ատիկա։ Անկէ առաջ աւելի կարեւոր բան մը կայ, որ պէտք է ըսես։ Պիտի ըսես, որ ներողութիւն կը խնդրեմ քեզմէ, որովհետեւ քեզ վշտացուցի եւ ցաւցուցի։ Ես քու սիրտդ կտրեցի։ Երբ որ ես, նայեցէք, եւ ոչ մէկ սխալ որ կ'ընեմ, եւ որ Աստուծոյ առջեւ կը կենամ, կ'ըսեմ, ով Տէր Յիսուս, սիրտդ կտրեցի, քեզ ցաւցուցի, ներողութիւն կը խնդրեմ, ներողութիւն։ Նախ իրմէ ներողութիւն խնդրեմ, վերջը ըսեմ, որ ով Տէր, ներէ իմ մեղքերս։ Մենք ի՞նչ կ'ընենք, կը մոռնանք, որ մենք իրեն ցաւցուցեր ենք, վշտացուցեր ենք, նորէն մեր շահերը կը փնտռենք։ Ներէ Տէր, իմ շահերս կը փնտռեմ, ներէ ով Տէր իմ մեղքերս։ Իրաւ, տեսնէք որքան անձնակեդրոն ենք եւ անձնասէր ենք։ Փոխանակ ըսելու, որ ես քու սիրտդ կտրեցի, ով Տէր, քու փափուկ սիրտդ վշտացուցի, ներողութիւն կը խնդրեմ, ներողութիւն կը խնդրեմ։ Վերջը կանգնիր եւ ըսէ, որ Տէր, ներէ մեղքերս։ Առաջ ներողութիւն խնդրէ։ Ներողութիւնը սրտի զղջում է, բերնի խօսքեր չեն, կը ներես։ Մեր մամաները, պապաները, երբ որ փոքրիկ էինք, սխալ կ'ընէինք, մեզի կ'ըսէին, որ շուտ ներողութիւն խնդրէ։ Մենք ալ ծեծէն, մեծէն ազատելու համար ներողութիւն կ'ըսէինք, ներողութիւն մամա, ներողութիւն, չեմ ըներ մէկ հատ եւս։ Մտքերնիս մէջ կայ, որ պիտի ընենք, այսինքն։ Միայն այդ կացութենէն ազատելու։ Սա ներողութիւն խնդրել է։ Գիտես, ասոր մեծ version-ը մենք կ'ընենք։ Կը ներես, բայց գիտցած ես, ետ չի մնայ, տակաւին դատը իմ դատս է, ես իրաւունք ունիմ, իմ ըսածս է ճիշդը։ Պապաս կ'ըսէր ողորմածը, խնդամ ալ պարապի թող չերթայ։ Չէ՞, Արամայիս եղբայր։ Արամայիս եղբայր շատ լաւ գիտէ հօրս։ Սովոր եղիր խոստովանութեան եւ այդ խոստովանութիւնը թող սրտի վիճակ ըլլայ, վիշտ, ցաւ զգացող սրտի մը խոստովանութիւն ըլլայ, բերնի խոստովանութիւն։ Առանց սրտի վիճակի բերնի խօսքերը անիմաստ են։ Սովոր եղիր խոստովանելու, խոստովանութեան։ Եւ չորրորդ եւ վերջին գաղափարը, որ կ'ուզեմ, պատրաստ եղիր կիրարկելու այն ինչ որ այս Աստուծոյ ձայնը քեզի կը պատուիրէ որ ընես։ Պատրաստ եղիր հնազանդելու, կիրարկելու, ինչ որ եթէ այսօր անոր ձայնը պիտի լսէք։ Լաւ, եթէ ես անոր ձայնը լսեցի, ի՞նչ պիտի ընեմ։ Նախ ձայները մարեցի, աղմուկները։ Երկրորդ խոնարհեցայ իր ներկայութեան առջեւ։ Երրորդ խոստովանեցայ իմ սխալներս Աստուծոյ եւ բոլորին։ Եւ չորրորդ, կ'ըսէ, պատրաստ եղիր գործադրելու, կիրարկելու ինչ որ Աստուած քեզի կ'ըսէ։ Նայեցէք, սիրելիներ, այսպէս ըսեմ, մի փնտռեր, մի փնտռեր զօրաւոր եւ մեծ յայտնութիւններ անպայմանօրէն, որ Աստուած քեզի յայտնէ եւ քեզի ըսէ, եւ դուն ըսես. «Ուաու, ինչ մեծ բաներ լսեցի», եւ ըսես, որ ասոնք բոլորը իմ վրաս ազդեցին։ Քեզի գաղտնիքը տամ հնազանդութեան, վարժութեան։ Ամենէն պարզ եւ ամենէն փոքր պատուէրը, որ կայ Աստուածաշունչին մէջ, որ Աստուած այսօր կարդացած ատենդ քեզի խօսեցաւ, անիկա գործադրէ։ Սկսիր գործադրելու։ Եթէ փոքր պատուէրները կը գործադրես, կը սկսիս հնազանդելու, անկէ վերջ Տէրը կը սկսի քեզի յանձնելու մեծերը եւ մեծագոյնները։ Գիտէք, անցեալ կիրակի մեր երիտասարդներէն, երիտասարդուհիներէն քանիցս, որոնք Քորէայի համագումարի գացեր էին, եկան եւ վկայեցին հոստեղը։ Եւ ինչ զօրաւոր վկայութիւն էր, չէ՞։ Այս մեր սիրելիները գացին Քորէա եւ այդ համագումարին, չորսօրեայ համագումարին մէջ հիանալի Աստուծոյ ներկայութիւնը կար, զօրաւոր պատգամ, ուսուցում կար, ազդեցութիւն կար, բոլոր ազդուեցան, եկան։ Եւ երբ որ եկան, ես կը յիշեմ, Վանան կ'ըսէր, որ իմ կեանքս այլեւս նոյնը պիտի չըլլայ, ես փոխուայ։ Ուրախ եմ այս խօսքերուն համար, ուրախ եմ բոլոր վկայող երիտասարդներուն, երիտասարդուհիներուն համար։ Բայց եթէ այդ ձեր լսածներէն մէկ բան մը մինչեւ հիմա գործնականի չվերածեցիք, շուտով այդ ազդեցութիւնը կը կորսնցնէք։ Շուտով։ Կ'ուզես ամենէն զօրաւոր համագումարին գնա։ 2003-ին էր, 4-ին էր, ես եւ Մարալը Մալթա, Իտալիոյ կղզիներէն մէկը, համագումար գացինք։ Ռեյնհարդ Բոնքէ, գիտէք, շատեր թերեւս լսած էք։ Yeah։ Անոր համագումարին, համագումարին անունը ի՞նչ էր, գիտէք։ Fire Conference, կրակի համագումար։ Եւ իրապէս կրակ կար հոն տեղը։ Եթէ ես երթայի եւ միայն դիտէի եւ միայն ներկայ ըլլայի եւ ուզէի տեսնել ինչ կ'ըլլայ, կը պատահի, եւ ետ վերադառնայի տունս, ոչ մէկ բան կ'ազդէր։ Ամենէն զօրաւոր համագումարը, ամենէն զօրաւոր քարոզը, ամենէն զօրաւոր աւետարանիչը քեզի ժամանակաւոր կերպով կ'ազդէ, եթէ չըսես, որ կանգնիմ եւ այս քայլը, եւ այս պատուէրը, եւ այս խօսքը գործադրելու սկսիմ։ Շուտով կը կորսնցնես։ Շուտով կ'անցնի եւ կ'երթայ։ Անոր համար, սիրելիներ, գիտէք, նոր բաներ փնտռելու, նոր բաներ լսելէ աւելի սովորական, ամենէն պարզ եւ ամենէն համեստ պատուէրը գործադրելու ետեւէ եղէք։ Պօղոս առաքեալ, երբ որ կը շրջէր Աթէնքի շրջանը, եկաւ Յունաստան եւ կ'ըսէ, հոն տեղը գնաց չաստուածներու հեթանոսական մեհեաններ եւ սեղաններ, որոնք զաստուած, իրենց աստուածները կը պաշտէին։ Կ'ըսէ, հոն տեղը գտաւ երկու group մը, որոնց անունը Եպիկուրեան եւ Ստոյիկեան, ըսենք, փիլիսոփայութիւններ։ Գիտէք, յոյները փիլիսոփայութիւնով շատ յառաջացած են, անցեալէն սկսեալ։ Եւ կան Եպիկուրեան եւ Ստոյիկեան այս փիլիսոփայութիւնները։ Գիտէք, ասոնց նպատակը ինչ էր, ասոնց գոլը կամ իդէալը ինչ էր։ Կը կարդանք խօսքին մէջ, կ'ըսէ, որոնք կ'ուզէին նոր բան լսել կամ խօսիլ։ Իրենց փիլիսոփայութիւնը նոր բան մը լսել, նոր բան մը խօսիլ, այս է։ Գիտէք, այս փիլիսոփայութիւնը եկեղեցիէն ներս ալ կը մտնէ։ Այն իմաստով, որ մենք կ'ուզենք անպայման նոր բան մը լսել, առանց հնազանդելու այն բաները, որոնք մենք գիտենք, լսած ենք եւ մեզի համար հասկանալի է։ Որչափ ալ լսես նոր բաներ, որչափ ալ լսես հիանալի եւ գերբնական քարոզներ, եթէ կիրարկելու, գործադրելու որոշումը չառնես, չեն կրնար քու վրադ մշտատեւ ազդեցութիւն ձգել։ Ժամանակաւոր է։ Կը մտնես, անոնք, որոնք ճամբորդած են, գիտեն, կը ճամբորդես եւ կը տեսնես, որ արեւոտ է։ Յանկարծ ամպ կու գայ եւ հազիւ ամպին տակ կը մտնես, կը տեսնես անձրեւ կայ այնտեղը։ Քիչ առաջ գետինները չոր էին, անձրեւի ամպի տակ մտար։ Քալեցիր, քալեցիր, քառորդ ժամ, 10, 20 վայրկեան եւ յանկարծ կը տեսնես, որ անձրեւը կեցաւ, գետինը չոր է։ Ամպերը ուր որ է, անձրեւը հոն կու գայ։ Եւ դուն կ'անցնիս եւ կ'երթաս, եւ հիմա այդ անձրեւէն ոչ մէկ բան մնացած է։ Նոյնն է, երբ որ չես հնազանդիր։ Կու գայ եւ այդ ամպի ալիքին տակէն կ'անցնիս, կ'երթաս եւ ետ չորութեան։ Գիտէք ասիկա ինչի կը մղէ։ Խստասրտութեան։ Մեր սրտերը կը խստանայ։ Այսօր, եթէ անոր ձայնը պիտի լսէք, ձեր սրտերը մի խստացնէք։ Ինչպէս Իսրայէլի ժողովուրդը խստացուց իր սիրտը անապատի մէջ։ Եւ ի՞նչ եղաւ իրենց արդիւնքը։ Բոլորը փռուեցան անապատի մէջ։ Ոչ մէկը կրցաւ Քանանու երկիրը, խոստացեալ երկիրը մտնել, բացի երկու հոգի։ Բացի երկու հոգի։ 600 000 ժողովուրդ ելաւ Եգիպտոսէն, միայն այր մարդ, այլեւս չեմ գիտեր, 1 միլիոն, 1.5 միլիոն կ'երեւի կիներ, զաւակներ, 2 միլիոն թերեւս, միայն երկու հոգի մտաւ։ 2 միլիոնին երկու հոգի մտաւ։ Գիտէք ինչու՞։ Լսեցին խօսքը, տակաւին աղմկալից ձայները չի մարեցին, լսեցին անոնց, չի խոնարհեցան, միշտ հպարտացան, միշտ տրտնջացին, դժգոհեցան Մովսէսին եւ Աստուծոյ դէմ, չի խոնարհեցան Աստուծոյ առջեւ, չուզեցին Աստուծոյ կամքը հասկնալ եւ ճանչնալ, որեւէ մէկ ատեն զղջալու եւ խոստովանելու կարիքը չունեցան։ Եւ Աստուծոյ բոլոր պատուէրները մերժեցին, չհնազանդեցան։ Աստուած կ'ըսէ. «Ձեր սրտերը մի խստացնէք, ինչպէս Մերիբայի մէջ խստացուցին Իսրայէլի ժողովուրդը»։ Աստուած այսօր հոս է քեզի եւ ինծի համար, մէկ պատճառի համար։ Քեզի կ'ըսէ. «Տղաս, աղջիկս, ես քեզի դեղերը, դեղագիրը կու տամ, որ սիրտը չխստացնես։ Խստացուցած ես պարագայի մը, դէպքի մը մէջ, ես եմ այն Աստուածը, որ կը փոխարինեմ»։ Տէրը կ'ուզէ, որ դուն հասկնաս, որ կրնաս քու սիրտդ խստասրտութենէ փափկասրտութեան վերածել։ Ինչպէս Աստուած մարգարէութեան մէջ կ'ըսէ. «Ձեր մէջէն պիտի հանեմ քարեղէն սիրտը եւ անոր տեղ ի՞նչ պիտի դնեմ, մարմնեղէն սիրտը, կակուղ սիրտը, մսեղէն սիրտը»։ Աստուծոյ գործը այս է, մեր կեանքին վրայ կ'աշխատի, Սուրբ Հոգին հոս է մեր կեանքին մէջ աշխատելու։ Մի խստացներ սիրտդ։ Խստացող սիրտը ամէն բան կորսնցուցած է, ըսեմ քեզի։ Ամէն բան կը կորսնցնես։ Քանանու երկիրը մտնելը անհնար կ'ըլլայ քեզի։ Նորէն յիշեմ այս չորս կէտերը։ Առաջինը ի՞նչ ըսինք, ո՞վ կը յիշէ։ Ամէն աղմուկները, որ այս աշխարհի վրայ բարձրացած են, ամէն անկիւններէ, որոնք, նայեցէք, որոնք չեն նպաստեր Աստուածաշունչին ուսուցումին եւ թագաւորութեան տարածման, մարէ։ Բան մը չես կորսնցներ, մարէ։ Ոչ թէ չես կորսնցներ, կը շահիս։ Երկրորդ, ի՞նչ ըսինք, խոնարհիր Աստուծոյ առջեւ։ Խոնարհիր Աստուծոյ առջեւ։ Գիտէք, մեր հպարտութիւնը երբեմն Պուրճ Խալիֆէէն աւելի, Խալիֆէի այդ tower-էն աւելի բարձր եղեր է։ Ամէն բան վերէն կը նայինք, ամէն բան բարձրէն կը նայինք։ Խոնարհիր Աստուծոյ առջեւ։ Ըսէ, ով Տէր, ոչ թէ իմ կամքս, քու կամքդ, ոչ թէ ես, դուն։ Եթէ Տէրոջը առջեւ սկսիս ըսելու ասի, նայեցէք, այս համարձակութիւնը ունենաս ըսելու, որ Տէր, իմս չէ, քուկդ, գիտես, քու նմանիդ ալ նոյնը կ'ընես։ Շատ դիւրին կ'ընես։ Պէտք եղած ատենը լուռ կը կենաս, ինչպէս Յիսուս, երբ կը դատուէր, շատ մը տեղեր պատասխան չի տուաւ, լուռ կեցաւ։ Երրորդ ի՞նչ ըսինք։ Սովոր եղիր, վարժուիր խոստովանելու, ոչ թէ կը ներես, բայց քու դատդ կը պաշտպանես եւ քու գիտցածէդ ետ չես մնար։ Զղջում է, սրտի կեցուածք է, ցաւ կը զգաս, որ դուն վշտացուցած ես, վիրաւորած ես, նախ Աստուծոյ, ետքը նմանիդ։ Չորրորդ ի՞նչ ըսինք։ Գործադրէ այն ինչ որ Տէրը քեզի կ'ըսէ, եթէ այսօր անոր ձայնը լսես։ Այսօր Տէրոջը ձայնը լսեցի՞նք մենք։ Լսեցի՞նք Տէրոջը ձայնը։ Ձեր սրտերը մի խստացնէք։ Եթէ կ'ուզէք չխստացնել, մէկ կերպ կայ։ Ըսէ, ով Տէր, այն ինչ որ այսօր երեք կէտերը ինծի տուիր, անոնք կ'ուզեմ կիրարկել, գործադրել։ Կ'ուզեմ գործադրել։ Մարեմ ձայները, աղմուկները, խոնարհիմ քու առջեւդ, սորվիմ խոստովանիլ, ինչպէս դուն կը պատուիրես մեզի։ Եւ ասոնք երբ որ կ'ընես, արդէն անոնք հնազանդութեան եւ կիրարկելու ընթացքին մէջ քեզի կը դնէ։ Եւ անկէ վերջ, երբ որ Աստուած քեզի բան մը կ'ըսէ, նայիր, Աստուած քեզմէ բան մը կը պահանջէ, շատ դիւրին այո կ'ըսես։ Եթէ ասոնք չկան, առաջին պատճառը, առաջին պատասխանդ ոչ կ'ըլլայ։ Չէ, ճանըմ, ես չեմ։ Ես մը, Երեմիային պէս, թոթով լեզու ունիմ։ Ես մը, Մովսէսին պէս, համարձակ չեմ, երեխայ եմ, Երեմիան կ'ըսէ, ես տղայ եմ, պզտիկ եմ։ Եթէ այս երեք առաջին բաները ընես, հոն կու գայ, որ Տէրը քեզի բան մը կ'ըսէ եւ դուն կ'ըսես, ա, հոս եմ Տէր, պատրաստ եմ, զիս ղրկէ այգի։ Եկէք մեր գլուխները խոնարհեցնենք։ Չեմ հետաքրքրուած նոր բան մը ըսելու ձեզի։ Հետաքրքրուած եմ այն ինչ որ խօսքի մէջը կայ, ձեզ ըսելու, որ եթէ գործադրենք, կիրարկենք, կեանք եւ աւելի կեանք կ'ունենանք։ Եւ ես գիտեմ, որ ձեզմէ շատերս, թերեւս բոլորս, ես ալ մէջը ըլլալով, եղած են պարագաներ, որ մենք մեր սիրտը խստացուցած ենք, դէպքեր պատահած է, սրտերնիս խստացուցած ենք։ Չենք ուզած, չենք ուզեր։ Ոչ ըսած ենք ամէն ինչի։ Գիտէք, Աստուած մէկ դէպքի չի նայիր, երկու դէպքի չի նայիր։ Տէրը կ'ըսէ, զգոյշ եղիր, որ անոնք քեզ դէպի խստասրտութեան չտանին։ Խիստ կեցուածք մը ունենալ չի նշանակեր խստասիրտ ըլլալ։ Բայց երբ կը շարունակես կեցուածքիդ մէջ, քեզ խստասրտութեան կը տանի։ Եւ Տէրը կ'ըսէ, այսօր եթէ իմ ձայնս լսես, խստասիրտ մի ըլլար, ձեր սրտերը մի խստացնէք։ Հալելույա։ Չեմ ուզեր ոչ մէկը ձեռք վերցնէ, ոչ մէկը ոտքի ելլէ, բայց գիտեմ, որ այսօր Աստուած կը խօսէր իւրաքանչիւրիս եւ ամէն մէկերնուս թերեւս բանի մը ուղղութեամբ իր մատը մեր վէրքին վրայ կը դնէր։ Կ'ըսէր, մի նայիր երեսը մաշկին, հապա տակը եղող infection-ին նայիր, բորբոքումին նայիր։ Շատ մը բորբոքումներ ներսն են, աւելի քան դուրսը։ Ներսը, սրտին մէջ։ Եթէ այսօր վայելեցիր Տէրոջը խօսքը եւ ըսիր, ով Տէր, շնորհակալ եմ, որ այսօր ինծի խօսեցար։ Նախ, եթէ զգացիր, որ Տէրը քեզի խօսեցար, ըսես, շնորհակալ եմ, Տէր, որ այսօր քու մատդ իմ վրաս դրիր։ Չխօսեցար, ով Տէր, մէկու մը մասին, որ գիտեմ, որ խստասիրտ է, հապա խօսեցար իմ մասիս, որ իմ սիրտս կարգ մը ժամանակներ խստացուցած եմ։ Շնորհակալ եմ, որ ինծի խօսեցար։ Ուխտէ, որ այդ բոլոր աղմկալից ձայները, այդ ապականած շրջանակները, որոնց մէջ եղած ենք եւ գիտենք ինչպիսի ապականութիւն կը խօսին, մարէ անոնց բոլոր ձայնը։ Social media-ի վրայ գտնուող ամէն ապականած ձայն, ամէն ապականած խօսք, ամէն ապականած պատկեր մարէ, մարէ։ Շրջանակներ, որոնք Աստուծոյ թագաւորութեան ջատագովութեան համար չեն, մարէ։ Մի խառնուիք անոնց։ Մի խառնուիք անոնց ապականած սեղաններուն մաս եւ բաժին կազմելով։ Մարէ ամէն ձայն, որ երկնքէն չի խօսիր։ Աղբիւրը երկինքը չէ, տուողը Սուրբ Հոգին չէ։ Մարէ ամէն ձայն։ Խոնարհիր Տէրոջը առջեւ։ Ճանչցիր, որ քու մէջդ հպարտութեան արմատները սկսած են ընդարձակուիլ։ Եւ հպարտութիւնը քեզ կը տանի խստասրտութեան։ Խոնարհիր իր առջեւը։ Գիտէք, ամէն մէկը իր կեանքը, իր արարքները, իր ապրումները, իր առած քայլերը, իր հարցերը լաւ գիտէ։ Ես չեմ գիտեր քու մասիդ, դուն լաւ գիտես։ Անոր համար թոյլ տուր, որ Տէրը խօսի ասոնց ընդմէջէն քեզի։ Խոնարհիր իր առջեւը, ըսէ. «Ով Տէր, ոչ թէ իմս քուկդ, ոչ թէ իմս եկեղեցիիդ, եղբայրներուս, քոյրերուս, սիրելիներուս է»։ Խոստովանելու սովորութիւնը սկսիր գործադրելու։ Մի ամչնար ներողութիւն խնդրելէ։ Սխալ գործելէ ամչցիր, բայց խոստովանելէ մի ամչնար։ Մեղք գործելէ ամչցիր, բայց խոստովանելէ ոչ։ Խոստովանիր քու անձիդ, ուրիշին եւ Աստուծոյ, ներողութիւն խնդրէ։ Սրտի ցաւդ եւ վիշտդ յայտնէ, երբ ներողութիւն կը խնդրես։ Բերնի խօսքէ անդին է ներողութիւն խնդրելը, սրտի զղջում է։ Առանց սրտի զղջումի բերնի խօսքը նշանակութիւն չունի։ Եւ ըսէ. «Ով Տէր, ես կ'ուզեմ այսօր գործադրել այն, ինչ որ այսօր ինծի սորվեցուցիր։ Շնորհակալ եմ, որ նոր բաներ չսորվեցուցիր, բայց սորվեցուցիր ինծի յիշեցնելով, թէ ինչ են իմ գործադրելու բաները, որոնք կեանքիս մէջ կը պահանջես»։ Շնորհակալ ենք քեզի, ով Տէր, այսօր։ Շնորհակալ ենք, ով Տէր, այսօր։ Դուն դեռ եկեղեցիիդ մէջ կը գործես, կը շարունակես գործելու, որովհետեւ այս եկեղեցին քուկդ է, Տէր։ Սուրբ Հոգի, դուն ես CEO-ն այս եկեղեցիին։ Գործէ իւրաքանչիւր եղբօրս եւ քրոջս սրտին մէջ, ծառայէդ սկսեալ։ Օգնէ, որ այսօրուայ խօսքդ, Տէր, լսենք եւ անիկա մեր սիրտը փափկութեան եւ, Տէր, կակուղութեան տանի։ Կ'ուզենք, Տէր, խուսափիլ խստասրտութենէ։ Կ'ուզենք ունենալ մարմնեղէն, մսեղէն սրտեր, որ Սուրբ Հոգի կը գործես անոր հետ։ Դուն մսեղէն սրտի հետ կը գործես եւ ոչ թէ քարեղէն սրտի հետ։ Եւ եթէ, ով Տէր, այսօր կայ կերպ մը, ձեւ մը, որ մեր քարեղէն սրտերը, Տէր, կը տեսնես, ով Տէր, կը կարդանք Երեմիայի մէջ, կ'ըսէ. «Միթէ իմ խօսքս կրակ չէ՞, իմ խօսքս մուրճ չէ՞ ժայռը փշրելու»։ Տէր, այսօր խօսքիդ զօրութիւնովը փշրէ, Տէր, մեր կարծրացած սրտերը, մեր խստասրտութիւնը կտրէ, փշրէ, ով Տէր, խօսքիդ զօրութիւնովը։ Քու խօսքդ մուրճ է, ով Տէր, եւ ժայռեր կը փշրէ։ Այո, Տէր, շնորհակալ ենք քեզի այս գործողութեան համար, որ մեր խորքերը կ'ընես այս առաւօտ։ Կ'ուզենք, Տէր, փոխուած, նորոգուած վերադառնալ մեր առօրեային, մեր կեանքերը քեզ հաճեցնելով։ Շնորհակալ ենք քեզի, Յիսուս։ Փառք եւ պատիւ քեզի։ Յիսուսի անունով։